Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwwata illa billah. Bapak dan Ibu yang berbahagia, rekan-rekan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan kita di sini untuk membawakan tema yang menjelaskan aktivitas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah. Sebelum dilanjutkan, jangan lupa like, subscribe, and share video ini ya. Kalau ada manfaatnya bagi kita semua, silakan di like, subscribe, dan di share videonya. Terima kasih. Kita lanjutkan aktivitas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah beliau. Rumah seseorang adalah ibarat cermin yang menggambarkan keluhuran akhlak, kesempurnaan budi pekerti, keelokan pergaulan dan ketulusan nuraninya. Tidak ada seorang pun yang melihat apa yang diperbuatnya di balik kamar dan di dalam dinding tersebut. Saat itu ia bersama hamba sahaya, bersama pembantu, atau bersama istrinya. Ia bebas berbuat apa saja tanpa ada rasa sungkan dan tanpa ada kepura-puraan. Sebab ia adalah bagaikan seorang raja yang memerintah dan melarang di dalam rumahnya. Semua anggota keluarga yang berada di bawah naungan rumah dan di bawah tanggung jawabnya adalah lemah. Marilah kita lihat bersama-sama aktivitas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah beliau selaku pemimpin dan panutan umat yang memiliki kedudukan yang mulia dan derajatnya yang ditinggikan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimanakah keadaan beliau di dalam rumah beliau? Mari sama-sama kita cari tahu tentang hal itu. Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya, apakah yang dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah? Ia menjawab, beliau adalah seorang manusia biasa, ya, tidak ada kelebihan yang spesial dari diri beliau. Beliau menambal pakaiannya sendiri, memerah susu dan melayani diri beliau sendiri. Diriwayatkan Imam Ahmad dan Tirmidzi. Demikianlah contoh sebuah sikap tawadhu yang rendah hati yang ditunjukkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak memberatkan orang lain. Beliau turut mengerjakan, membantu pekerjaan rumah tangga, membantu hal-hal yang perlu dikerjakan sendiri oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang terpilih tidaklah segan mengerjakan hal itu semua. Dari rumah beliau yang penuh berkah itulah memancar cahaya Islam. Sedangkan beliau sendiri tidak mendapatkan makanan yang dapat mengganjal perut beliau. An-Nu'man bin Bashir menuturkan kepada kita tentang keadaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Laqad ra'aitu nabiyyakum Shallallahu Alaihi Wasallam wa ma yajidu minad dakhali ma yamla'u batna. Aku telah menyaksikan sendiri keadaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan tidak mendapatkan kurma yang jelek sekalipun yang dapat mengganjal perutnya. Riwayat Imam Muslim. Aisyah radhiyallahu anha menuturkan, in kunna la Muhammadin namkusu syahram ma nas tawqidu binar in huwa illat tamru wal ma. Kami keluarga Muhammad tidak pernah menyalakan tungku selama sebulan penuh.
Makanan kami hanyalah kurma dan air. Riwayat Imam Bukhari. Tidaklah satu perkara pun yang melalaikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan beribadah dan berbuat ketaatan. Apabila muazin telah mengumandangkan azan, marilah menegakkan salat, marilah menanggapi kemenangan. Beliau segera menyambut seruan tersebut dan meninggalkan segala aktivitas duniawi. Diriwayatkan dari Al-Aswad bin Yazid, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apakah yang biasa dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di rumah? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, beliau biasa membantu keluarga. Apabila mendengar seruan azan, maka beliau segera keluar untuk menunaikan sholat. Riwayat Imam Muslim. Tidak satu pun riwayat yang menyebutkan bahwa beliau mengerjakan sholat fardu di rumah, kecuali ketika sedang sakit. Beliau pernah terserang demam yang sangat parah sehingga sulit baginya untuk keluar rumah, yakni sakit yang mengantar beliau menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping beliau lemah lembut dan penuh kasih sayang terhadap umatnya, namun beliau juga sangat marah terhadap orang yang meninggalkan sholat. Orang-orang yang meninggalkan sholat fardu berjamaah di masjid, dia lebih suka dan lebih memilih untuk sholat di rumah sendiri. Sedangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat marah ketika melihat orang-orang tersebut meninggalkan sholat berjamaah di masjid. Sungguh betapa ingin aku memerintahkan muazin untuk memandangkan azan lalu iqamah. Kemudian aku memerintahkan seseorang untuk mengimami sholat. Lalu aku berangkat bersama beberapa orang yang membawa beberapa ikat kayu bakar menuju kaum yang tidak menghadiri sholat Jumat untuk membakar rumah-rumah mereka. Begitu tegasnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya, sehingga jangan sempat kita meninggalkan sholat berjamaah di masjid untuk hal-hal yang keperluannya mungkin tidak terlalu penting. Rekan-rekan, Bapak dan Ibu yang berbahagia, semoga ulasan ini dapat memberi pencerahan kepada kita, dapat menambah ilmu pengetahuan kita, dan dapat mengetahui sejarah-sejarah Nabi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga memberi manfaat dan sampai jumpa di ulasan berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وميض الحب لبسني حنين